Hannde ka kiikiiɗe ɗo, ko fii Usmaani Gaawal arɗe yewtugol e lendi vidéo waɗo 1 heure de temps. E ndari en tawi, si goonga wowlaama, giɗo e gaño fof jentoto. Lantoro non jooni jama on partage o vidéo maximum possible. E min si Allah jaɓi, mi wowlata vie privée goɗɗo. Kono kala ƴettuɗo vie privée mum on addi tawni men, menen ɓe directeur ɓe ka Facebook ɗo. Menen ɓe directeur ɓe ka Meta. Wallahi billahi tallahi men wowlay. Ɗo kala ko tawi men ka Facebook ɗo, tawi no concerni men, hino concerni public an on. Si mi wowlaali ko mbi falawal. Ɗum non si no faala, hara matoto e anta kolondira, hara si ɓe fokkiti, ils vont déboîter. Je vais parler. Min mi wulata dega. Tana number one. Blogueur, influenceur number one. Ɗum ko min sokka juuɗe. Mi wowlay fii rewɓe, mi wowlay fii mawɓe, mi wowlay fii laamu. Kala ko fewndi kanna ɗo, pay ko sare ukka e hunduko mum ko nder ton. Kala kayle mo wonana ɗum ko haaju mum. Hunduko an ko hannde kadi mi jeya. Kala ko welimmi mi wowla, mi wowlito. Si metti goɗɗo on tigi yo ar beebina lan. Woɓɓe wo ɓe aray ka hannde ɓe ar. Si ɓe araali aray ko ɓe ɓiɓɓe fattu. Min kala kampanɗo lan mi jonnete ko hilnoɗaa. Handicapé direct wonta. Hakkunde Allah, billahi, wallahi, tallahi. Je dis, oh, tous les actualités, je vais mettre ma bouche dedans. Ha? Kala ko fewndi, mi wowlay. Mi wowlay haa mi heɓa 70 ans. Mi waɗay faya, min. Min, goɗɗo, ɓe nano, an a jandani ɗum. Goɗɗo no jandana ñaamugol. Goɗɗo no jandana ɗaanagol. Awa menen kala ko fewndi men wowlay. Concerni men, concernant men. Je dis, hein, on va tout parler. Alors, comme le titre dit, info des jours, on va parler de Ousmane Gawal. Ha, Ceerno Saadu depuis Ngaabu. Nambara ko nambara. Ousmane Gawal ko neɗɗo kataaɗo. O piiridi e mawɓe ɓen, o heɓaali jam. O piiridi e laamu ngun, o yi'i tawo. Sa ƴetti Usmaani Sonko, a watti Usmaani Ñeeloy, a watti Usmaani Gaawal, ɓe fof ko Usmaani wi'etee. Ɓee ɗoo, wallahi, ɓe faalaama lorrude Afrik. Parce que propos ji maɓɓe ɗi moƴƴanaa continent on few. Jooni non, woni Usmaani Ñeeloy ba, woni Usmaani Gaawal ba, woni Usmaani Sonko ba, ɓe fof ko gootum. C'est-à-dire, ndaare nani, kala kaynaaɗo Usmaani yo hikkine yeeso ko problème. Sénégal, njaay, hari anndaa gere, anndaa ferokaaje, anndaa manifestation, anndaa piiru. Kono hee, wallahi, billahi, tallahi, depuis Ousmane Sonko woni opposant principal, Sénégal wanaa mawɓe ɓen, wanaa fawɓe ɓen, wanaa sukaaɓe ɓen, wanaa yummiraaɓe ɓen, sinaa feretooɗo kaaƴe wo ko yennoowo baaba goɗɗo. Mo yiɗaa wono woni infiltré, tawɗen ndarɗen, tawɗen ɓe Ousmaniiɓe ɗo, ɓe duwaa ka wonugol hay chef quartier. Usmaani Ñeeloy, hee, histoire il huɗaangil mi woni o wolande fii kun paykun. Paykun taƴaale un, yenna ɗaano, yenna finaari, kono hee, no woodi ɓe yennetaake. E Usmaani Ñeeloy, Lagine fof no anndi fii kun paykun taƴaale un, kankun hay pinka kun yaadayno e mum. Kono ɓe wi'i mo dartike Allah, yiyay ko Allah waɗata mo ko. Usmaani Ñeeloy nde no ƴawra ko poo, nde mo tipporaali ko poo, ko ñande o ñande ko poo, mo fijiri lan ko poo, men ɓaaroyay on tigi ko poo. O gerdi e ɗum lebbi lebbi. He, ñande goo fino weeto tawi kalum naatata, o fuɗɗori suuɗagol. Ho ko Tunisie, Turquie, Canada, o tawi ɗum yaata. Ɓe hendii mo haa moƴƴi jasi, ɓe haɓɓiri mo wa paykun, ɓe feri taw ka commissariat, maison centrale lebbi lebbi. O yalti. Kono ɓe wi'i, hay naɓuɗaa huɗaaɗo haa ka nder yiite jahannama, en tant que a naadaali mo ton, o yaha, he Allah muuyaali yo sumu. On ɗon yalti. Wi'i ɗon, ee, kun paykun ɗoo kañum kadi, e jaa ko ni Allah muuyiri. Kun ɗon kadi ƴettuɗen paakuɗen to. E jaa huɗaandu ndun no arde non, nambaraaru, tawndu ko ndu ɓuri hakkeede. Usmaani Gaawal taw. Ko anndinton taw mo huɗaa, o piiri e neene gooto makko on, aduna o fof filmi. O tawi ɗum ɗo waalanaaki mo, o ƴetti neene gooto makko on, o sokoyi mo maison centrale. O sokoyi on ɗon taw. O sokoyi on ɗon ka prison direct. O wi, "Naa ɗa hakka, a tawi min ko min ɓuri ma huɗeede." O ƴetti on, o sokoyi, o anndi on o sokiri on ko fii leydi, fii mbuuɗi, fii terrain, fii héritage. O ƴetti on, o faloyi. O wi'i, "Si mi yi'ii ma Lagine ɗo, mi naada e leggal yiite ma." Usmaani Gaawal ne, anna fof ndaarno on vidéo. Espace FM filmi, alaa mo ndaaraali. Usmaani Gaawal neene gooto makko yalti wi, "Usmaani Gaawal le con, Usmaani Gaawal le incapable, Usmaani Gaawal le voleur, Usmaani Gaawal le détourneur." Alaa ko o wowlaali. Jama o sikki miñan makko no feeti, annda o feeta. E, o tawi ɗum ɗo waalanaaki mo. O wi non ko Selu mo daɗa o daranto. Min andi ɓe wi kuddiiji ɗi no mari qualité, goɗɗi no feeti ha. Andi beere no ton façon ji ɗin fof. Kala nde yarɗa anda ndeɗa wana ndeɗa. Awa peti. Usmaani Gaawal o jooni, formi taw kilan, kilan huɗaaɗo non. Ɓen taw ko min ɓe fuɗɗi menasude. Addangol lan vocal ji. Kala ka men yi'uma men warete. Kala ka men yi'uma men détachete. Kala ka men yi'uma men wat. Min, terte kanɗo. Min mo kambani la ñiiƴe ɗen solay goy. Ɓe sikki ko sama kala. Peti, kambannoɓe la ɓeyay ka Usmaani Gaawal huntagol. Wallay billay tallay, mi moƴƴini ko mi moƴƴinta kon. Mi ferike. Ɓe yahi ɓe yari jus coca. Ɓe okka mbuuɗi ton. Ay ɓe okkama mbuuɗi ɗin. Ɓe sendi ɗi a lutti 150 000. Ɓe ari ka ɓaawo kuuru. Bebodiro. Ɓe piri ya Usmaani Gaawal noddi police. Wo so tawi ɓe ɗon o meƴƴa yiite maɓɓe, ay ɓe alaa hakkil, ɓe alaa sutura. Fii 150 000. Ɓe beppodiri haa. Ɓe yejjitino min ɓe kambani lan, ɓe sikki ɓutti lan ni, ɓe beppodiri mo kala ɗaɓɓi ka yaara, fii 150 000 francs guinéen. Beppodira non min ni on. Beppodira ka ɓaawo kuuru Usmaani Gaawal a, macca ñaami haari, yari coca. Ino welti, mbuuɗi jonnaama, hatta ɓe piira. Ɓe beppodiri a Usmaani Gaawal maapi. Ɓen ɗon furkanni. Tawi hannde kadi kilan alaa fii laks. Lanni ɗon, maayi ɗon. Haala kan lanni ɗon, traitiyaagal ngal fuɗɗi ɗon. Usmaani Gaawal fuɗɗori Côte d'Ivoire. Yahi Afrique de l'Ouest ɗo fop, fii détruisugol président Cellou Dalein. Wono, kanko o jiiɓay Cellou. Il va lui terrasser. Hee, ɓe gerdi, o fuɗɗita waɗde vocal ji hoyre. Ɗum ari sira men.